Gwyn Eiddior ydw I, a dros yr ha y fi sy'n cael y pleser o gadw cwmni i chi bob nos Lun ar Ec 2 BBC Radio Cymru. Tra bod Huw yn cyflwyno ar brynhawn Sadwrn, y fi sy'n yma ar nos Lun. Ar y rhaglen, mi fyddwn ni'n edrych ymlaen at wyliau'r ha, yn taro golwg yn ôl ar y gwyliau sydd wedi bod. Mi fydd gen i lwyth o sgyrsiau a sesiynau, a llond papeth fawr iawn o gerddoriaeth, bandiau, DJs, gitars, difenniau, burgers, cocktails, ceir bach gwirion, ciws i fynd i'r toilet, a gwallgofrwydd cyffredinol. Felly ymunwch â fi bob nos Lun rhwng 7 a 9 ar Ec 2.